Karbi apinso kedo seta neke nening tokde. Karbi apinso do seta nening tokde. Ako ingji nanglang pute ingjipo. Nening si dokde pi apotlo pute. La. Kopi bonta an anang ho kijuno lahai atum pi la respect pi thek nelitum he. Apai po atum aphan. Ning jirpi aron ne mate pilo ne lahai ne respect jong sabi ti lahai kan ko na malo ma chingki pot chingki nok ne ne do ta do nok ne lo. Nang theng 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 lamo location nang thanpo. Ta minute noi lason pin sai chingki ke. Bonai lo te o, ela ke ba khai pipi to lam kangli lam juno kangje je thu ke di bapre. Lapen si ne mane dak pensi mane monit aning ke nepdun laplo. Ta ne ha nangkipu. Karbi apinso avedetlo ma. Karbi apinso kedo seta neke nening tokde. Karbi apinso do seta nening tokde. Ako ingji nanglang pute ingjipo. Nening si dokde pi apotlo pute. La. Kopi bonta an anang ho kijuno lahai atum pi la respect pi thek nelitum he. Apai po atum aphan. Ning jirpi aron ne mate pilo ne lahai ne respect jong sabi ti lahai kan ko na malo ma chingki pot chingki nok ne ne do ta do nok ne lo. Nang theng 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 lamo location nang thanpo. Ta minute noi lason pin sai chingki ke. Se chelang ter pu. Non nening arlo alam nangthanpo. Jong hele bang atum ne ha nanglang sele sita. Nephan ke nang hon o mati. Jong hele bang atum nang tono nang thino neke bang alam me arju ta arjuje. Nephan nangchinghon te choklo, koson ha, anuttin, bang, anuttin namnit ke heno laple mati di. Kali ma. Bolo beba. Anuttin namnit ke heno laple, नहीं, मेरे को बोलता है ना, मेरा फ्रेंड लोग, मतलब, ऐसा बोलता है, दूसरा जाति के साथ ही, मतलब, रिलेशन रहता है, ऐसा वैसा, अच्छा नहीं है, वो लोग आपको बेच देगा, मार देगा, ऐसा बोलता है ना। तो मैं पता है ना कितना प्यार करते हैं, कितना प्यार करता है, मैं पता है ना। तो मैं उसके साथ कितना, 2 इयर्स हो गया, तो उस टाइम में ही मैं मर जाता ना। तो इसलिए बोलने दो ना, कमेंट का बारे में रिप्लाई किया मैं। Te, nang poling te nang punon sitame, nang hon o mati di laso ajoine dodun theksarlo, lasi ahok alam abang ke lahenlo. Non ta yo ne kona jaga lai do pute yo. Para. Ako, ba, pine atum ason ali mati mane, koson api ha. Karbi ason. Karbi. Bihari to Bongali lahai te Nepali, Nepali te mesen mati di. Alam abang ke. Assamese dosto yo. Latum bai ne lam nang buji din de. Sitame, nang hon o pusi dodun theksarlo, lasi nang pu-an punoi. Ajat tame de, comment along alam abang ke ne ke, nening arlo chibi be. Tame comment nai pachak timpu mati di Karbi pinso avedetlo ma, chilotlo ma, hen ten, badetlo hel hai abang ke. Jai.